Lah, yuk, kemana? Nonton. Ayo. Ayo. Anya mau mana? Nonton. Lah, saya nggak diajak. Gak usah, lu diem aja di rumah, jagain rumah, gak ada orang di rumah. Ya elah, gitu banget. Ya dah. Udah ya. Gimana, Wan? Ada target? Ada di daerah mari. Mau gue udah cek. Kosong nggak? Mantep. Kayak, orang nggak? Iya, berangkat. Eh, Bang, buset deh. Mana? Bilang apa? Oh, no, rumahnya. Makanya kalau jalan pakai map apa? Lah, lu kagak mau bilangin. Itu rumahnya target kita. Oh no. Iya. Tiga. Eh. Setuju, Bos. Tahu. Bapak Rocket. Oh, lu merintah gua, Oh, iya, siapa? maaf. Ayo. Assalamualaikum. Buset, mau ngerampok, Assalamualaikum. Oh iya, maaf, maaf. Udah berubah. Sama sih ya. Eh, Ngapa? Buka. Lu. Masuk. Woi, maling lu ya? Ya, mau apa? Gue punya rumah sini. Agak bisa pisang, Pak. Ya. Ya, Ya. sebenarnya Bapak. Ya elah, belum biasa dia. Sikat. Gasak, gasak, rumah. Bos, bolanya banyak. Mau nih. Nih. Lihat deh. Xiaomi. Nah iya, teman-teman tuh bener. Boleh, boleh lu. Nih, jangan kaget tuh, Bos. Bola gua nih. Buset, orang batok juga, Wak. Nyesel gua punya anak buah kayak lu.